superhealthythai.com presents. Welcome to the 15th Grammar and Word Usage lesson of the Learn Thai Podcast Premium course. In this lesson, you will learn about the present tense. In the Thai language, there are no verb conjugations. You use time markers to indicate if an action is in the past, present, or future. Let's begin with the simple present tense. The simple present tense is used to talk about general things, facts, routines, or habits, or to give definitions and to describe things. Time markers that are commonly used in the simple present tense are เสมอ which means always, ทุก which means every, ยัง which means still. The sentence structure is subject plus verb plus object, if there's one. Here's some examples. He still works in Bangkok. เขายังทำงานในกรุงเทพเขายังทำงานในกรุงเทพ He เขา still ยัง work ทำงาน in ใน Bangkok. กรุงเทพ He still work in Bangkok. เขายังทำงานในกรุงเทพ Another example. She is always very kind. เขาใจดีมากเสมอเขาใจดีมากเสมอ She เขา kind, ใจดี very, มาก always. เสมอ She kind, very, always. เขาใจดีมากเสมอ Another example. They have a red car. พวกเขามีรถสีแดง พวกเขามีรถสีแดง They พวกเขา have มี car รถ red. สีแดง They have car red. พวกเขามีรถสีแดง And another example. We wake up early every day. พวกเราตื่นเช้าทุกวัน พวกเราตื่นเช้าทุกวัน We พวกเรา wake up ตื่น early เช้า every day. ทุกวัน We wake up early every day. พวกเราตื่นเช้าทุกวัน Alright, let's have a look at the present progressive or present continuous tense. The present progressive or present continuous tense is used to talk about an action that is happening now, is unfinished or temporary. The preverb กำลัง is added in front of verbs to indicate that an action is happening right now. The sentence structure is subject plus กำลัง preverb for continuous tense plus verb plus object if there's one. Here's some examples. He is working. เขากำลังทำงาน เขากำลังทำงาน He เขา preverb for continuous tense กำลัง work. ทำงาน He preverb for continuous tense work. เขากำลังทำงาน Another example. She is driving. เขากำลังขับรถ เขากำลังขับรถ
she เขา preverb for continuous tense กำลัง drive ขับรถ she preverb for continuous tense drive เขากำลังขับรถ You can also use the word อยู่ which is a time indicator for continuous tense after verbs to emphasize that an action is currently happening. You can either use the word กำลัง or the word อยู่ or even use both in the present continuous tense. The sentence structure is subject plus กำลัง preverb for continuous tense plus verb plus อยู่ time indicator for continuous tense plus object if there's one. Here's some examples. He is reading a newspaper. เขากำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ เขากำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ He เขา preverb for continuous tense กำลัง read อ่าน newspaper. หนังสือพิมพ์ Time indicator for continuous tense. อยู่ He preverb for continuous tense read newspaper time indicator for continuous tense. เขากำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ Another example. They are playing a game. พวกเขาเล่นเกมอยู่ พวกเขาเล่นเกมอยู่ They พวกเขา play เล่น gameเกม time indicator for continuous tense. อยู่ They play game time indicator for continuous tense. พวกเขาเล่นเกมอยู่ Another example. We are singing a song. พวกเรากำลังร้องเพลง พวกเรากำลังร้องเพลง We พวกเรา preverb for continuous tense กำลัง sing ร้อง song. เพลง We preverb for continuous tense sing song. พวกเรากำลังร้องเพลง When you talk about an ongoing action with the word ยัง which means still, then the word กำลัง is omitted. Here are some examples. She is still sleeping. เขายังนอนอยู่ เขายังนอนอยู่ She เขา still ยัง sleep. นอน Time indicator for continuous tense. อยู่ She still sleep. Time indicator for continuous tense. เขายังนอนอยู่ Another example. He is still writing a report. เขายังเขียนรายงานอยู่ เขายังเขียนรายงานอยู่ He เขา still ยัง write เขียน report. รายงาน Time indicator for continuous tense. อยู่ He still write report. Time indicator for continuous tense. เขายังเขียนรายงานอยู่ When you talk about an ongoing action with the word ยัง which means yet, then both the word กำลัง and the word อยู่ are omitted. Here's an example. We are not going yet.
พวกเรายังไม่ไปพวกเรายังไม่ไป We พวกเรา yet ยัง not ไม่ go. ไป We yet not go. พวกเรายังไม่ไป Thank you for watching. If you enjoyed the video, then give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss the next episode. We post new videos twice a week. See you in our next lesson.